Чӑваш Ен экономикине аталантарас тесен укҫа хывма хатӗр тулашри усламҫӑсене явӑҫтарса ӗҫлемелле. Ку пӗрремӗшӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсенчи пурлӑха тара панӑшӑн парӑм пухӑнса кайнӑ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Ку иккӗмӗшӗ. Ҫакӑн пек тӗллевсем Ҫӗнӗ Шупашкар ертӳлӗхӗ умне лартать республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Кунта инвесторсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пин ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫитес вӑхӑтра «Химпром» предприяти водород хутӑшӗ кӑларакан завод хута ярӗ. Паллах, кунашкал проектсем хула экономикине аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар бюджет тупӑшне те ӳстернӗ. Хула иртнӗ ҫул тата та нумайрах ӗҫлесе илме пултарнӑ. Анчах муниципалитет пурлӑхне тара панӑшӑн 40 миллион ытла парӑм пухӑнса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Нумаях пулмасть ыйтӑм ирттерни ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ. Чи ҫивӗч ыйту – халӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Иккӗмӗш вырӑнта – медицина пулӑшӑвӗ. Эппин, ҫак ыйтусемпе ытларах тӑрӑшмалла. Наци проекчӗсене тӗпе хурса ӗҫлени хулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗ. Кӑҫал муниципалитетра ҫулсене тата ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртессипе ятарлӑ программа хута каймалла. Тӗкӗрҫ катине те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Вӗренӗве те пысӑк тимлӗх. Ҫулталӑк вӗҫӗнче химипе механика техникумӗнче ача-пӑча кванториумӗ уҫӑлмалла. Ырӑ пуҫаруллӑ ҫамрӑксене республика правительстви яланах пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ стипенди илме тивӗҫ пулнӑ яшсемпе хӗрсене свидетельство парса чысларӗ. Ефремовсен ҫемйине вара амӑш капиталне илме сертификат. Спутник хулара пурӑнакан ҫамрӑк кил-йышсене тепӗр ырӑ хыпар. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫитес ҫул 200 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.